Pa vez kaoz eus c'hwiblaeron 'm eus klevet a bep seurt traoù, gant kignerien, itrikerien, trucherien, geier a-hed hag a-dreuz. Met an istor wellañ hag a-bell en istor mab-den e a-dra-sur hini Penelope hag ar vreudeur Bloom. Da 70 vloaz Bloom ha Steven, ar bidoc'hig hag an henañ, a oa bet e meur a familh magerien. 38 an holl. O gwall vuhez o lakaas da fiñval, ar pezh o lakaas tostoc'h an eil d'egile. Bloom en doa Steven ha Steven 'noa Bloom, hag asambles e oant kreñfoc'h. Un ti all, ur straed all, Steven a rae tro ar c'harter d'ober e soñj. Bloom, en ur gwir lagenn emaomp. Ur c'hoariva, ur c'hannerez-kirri, un davarn, ul liorzh, ur c'hazh, na oa dezhañ dre zichañs nemet ur c'harr. Ma Doue 'ta, sell ouzh an dra-se. Ur skol bublik, ur strollad bugale karet gant o familhoù pinvidik, gant o arc'hant chakod e prenint dienn-skorn. Ar vreudeur. Madigoù, aze. Eus ar vegenn e oant, moumounet, karet, laouen evel an heol. Kavet e vezont e kement kêr a zo. An diched bourc'hizien.